Vigji. O ai fat tal tablet un album di fotografiis di dutis lis nestris gjitis in Friûl. Oh, cjale ca, Vigji, ca o jerin tal lât di Rabil. E ca ator di Zuin. Oh, ce cjaldon in chê dì. Jo. Ve ti ca te lagune di Maran, ca si jerin rilassâts une vore a cjalâ la aghe e a gjoldi dal cliput de sere di chel Istât. Ce maravee. Ma no, Vigji, ca no tu jeris a Cividât, ma a Aquilee. Cjale ti ce musi content che tu âs. Ti jere plasût une vore lâ a cognossi une part une vore impuartante de storie dal nestri Friûl. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, une email. A son sigûr i fruts che nus cjalin di cjase. Mandi Daria, di domenie cun mame e papà o lin dispès a fâ gjitis ator pal Friûl. Al à cussì tancj puescj di viodi. Secont me al è pardabon grant. Maman, Sara. Mandi Sara! Tu âs pardabon reson, o vin tancj puescj maraveôs di podê visitâ in Friûl. Mâr, lâts, monts, culinis. Pensait, fruts, che jo o soi grandute, ma no ai ancjemò visitât dut te nestre tiere. Fruts, savêso là che al è il Friûl? No. Volêso viodi cun me là che al è? Alore anìn dentri di une mape, o ben chê dal mont. Ve ca la Europe, il continent là che e je la Italie. Ca tal nord al è il Friûl Vignesie Julie. Al è propit tal centri de Europe e propit par chest al è di simpri une crosere di popui, di personis, di ideis. Eh sì, propit un pont là che si passe e là che dut si misclice. Di fat, te nestre regjon si son cjatadis popolazions diferentis che o podìn vantâsi di vê ben cuatri lenghis. La prime e je il furlan, il talian e po, brâfs, il todesc e il sloven. E cumò cjalait, fruts! Venus ca dentri dal Friûl, ca o vin mâr, monts, culinis. Savêso ce che nus coventarès? Nus coventarès propit un voli dal alt. Ma cemût podaressino fâ? Ce, fruts? Disêso cuntun ucel? Par esempli, cuntune acuile. Sì, beh, biele idee, fruts! Cuntune acuile come chê de bandiere dal nestri Friûl. Fruts, provìn a clamâle. Acuile! Acuile! Acuile, podaressistu puartânus sui crets dal nestri Friûl? Joi, fruts, cjalait ce maravee! Lis nestris monts! Oh, us dîs cualchi non di monts furlanis. Mont Cjaval, Mont Cjanine, Colians, che al è il plui alt che o vin te nestre tiere, pensait, 2780 metris. Joi! Mont di San Simeon, Jôf di Montâs. No, mo no, fruts! Il Jôf di Montâs no je une mont fate di formadi, no! Acuile! Acuile! Nus menaressistu bande la Basse furlane? Jo. Te Basse furlane e je aghe dapardut, o vin riui, lâts, flums, mâr. Cjalait il Tiliment, il nestri flum impuartanton che al passe framieç dal Friûl par rivâ tal mâr. Ma di chel o fevelarìn ben une altre volte, se Acuile e tornarà a cjatânus e nus mostrarà dal alt ancjemò un pôc de nestre regjon. Al è maraveôs viodi la nestre tiere dal alt. Ce disêso, fruts? Se o volês, però, o podês viodile ancje vualtris se o lais li dal Cjistiel di Udin. Sì, fruts, se o lais tal Cjistiel di Udin, o podês viodi dutis lis monts e lis culinis dal Friûl. Ce maravee! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o savês ricognossi chescj puescj dal Friûl. Provait in 5 seconts a cjatâ la fotografie de lagune di Grau. Pronts? Vie! La fotografie de lagune di Grau e jere cheste. Le veviso cjatade? Brâfs! E cumò, in 5 seconts, cuale ise la fotografie dai Plans dal Montâs? Pronts? Vie! Vele ca! Brâfs! Provait a cjatâ il paîs di Clausêt. Pronts? Vie! Clausêt al è chest. Lu veviso induvinât? Oh, brâfs! E ce puest isal ta cheste fotografie? Provait a induvinâ il non in 5 seconts. Pronts? Vie! Ta cheste fotografie e je la citât di Udin. Lis veviso induvinadis dutis? Oh, alore o sês propit bravonons. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e ûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi, di Bete. A, a, mi, ni, sun, me Bete! Mandi fruts! Lu saveviso che ca di cualchi dì al è il complean dal nestri Friûl? Ah, sì! Ai 3 di Avrîl e je la zornade de fieste de Patrie dal Friûl. E di fat, daûr di me o ai metude la bandiere dal Friûl. Ise biele, no mo? Di pôc o ai savût che e je une tra lis plui antighis de Europe. De Europe! Oh, ce robononis che o vin ca in Friûl, fruts! Ah, o volevi dîus che chê altre dì o ai viodude une fotografie che mi à mostrade Daria. La mestre Sabrina i à mandât un lavorut che a àn fat i fruts e lis frutis de scuele primarie di Lumignà. E mi jere vignût gust di fâlu cun voaltris. Ce disêso? A àn fat un vâs di rosis, ma lis rosis a son bandieris. Benon, cumò provìn a fâlu insiemi. Nus covente un vâs, un altri vâs plui piçul, un pôc di pongo, steche di e tantis bandierutis dal Friûl di taiâ e piturâ. Lapis di colôr zâl, blu, ros, cole e fuarpis cu la ponte taronde. Pronts par fâ il nestri vâs dal Friûl. Alore, cjolìn il vâs plui grant e metìn dentri il vâs plui piçul. Par contrari, cussì lu jemplìn. Po dopo, metìn il pongo come se al fos la tiere là che a cressin lis rosutis. Cumò tirìn fûr i lapis e vie a piturâ lis nestris bandierutis. Cun ce colôrs? Ben po, cul blu, il zâl e il ros. E cumò tachìn cu la cole lis bandierutis sui steche di inc. E plantìn lis nestris bandieris. Oh, vêso viodût, fruts, ce maravee! O varai di cjatâ un puest in cjase pal gno vâs, par fâ cressi il nestri Friûl, cemût che nus àn dite i fruts e lis frutis de scuele primarie di Lumignà. Oh, ce biele idee che o vês vût, fruts! O sês bravonons! Mandi di Bete, a, a, mi, ni, sun, me pete! E buine fieste de Patrie dal Friûl a ducj voaltris. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Maratone. Vonde, cun doman mi metarai in forme pe maratone. La ativitât fisiche e fâs simpri ben. O speri dome che cori no sedi masse dificil. Sul imprin al pues jessi dûr, ma al è come lâ cu la biciclete. Ma jo no soi bon di lâ cu la biciclete. Cjace al tesaur. Cjace al tesaur! Iu fu fui! Cheste volte o vin di jessi plui svelts di Ors tal risolvi i induvinei. Ors, isal tant bulo cui induvinei? No, ma il tesaur al è un gjeut dal gustâ e il so nâs pal mangjâ al è infalibil. Cjale, Vigji, ce biel lavorut che nus à mandât mê cusine Bete. E à fat un vâs di bandierutis par festegjâ il complean dal nestri Friûl, che al è ai 3 di Avrîl. Ce vuelistu fâ, Vigji? Ah, lâ li dal cjistiel di Udin par viodi adalt il nestri Friûl. Va ben, ti menarai cun me, cussì tu podarâs cognossi ancje une part une vore impuartante pe nestre storie. Jo, ce presse! Fruts, o scuen scjampâ, se di no Vigji no mi spiete. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.